Ib chim lawv thaij tau lawv mam muab rau yus na. Pem tsis ntau. Ua si. Thaij hauv. Lub kaum rau ntawd li no. Yog txhob yog kuv pau ces ua ntawd raug thiab, tab cov nyuj kuv pau ntawd cov pau raug nyuj. Tus daj ne tsis tau tais tus twg kiag li daj, ces nws yeej lwv kom nws yeej kub, nws tsis tau txawj yoo tus kub kub too, nws tsis tau txawj yoo tus kub. Tus dub dub tom no yog Tsav Leej tus na. Tus tais pem no yog Txhiaj Meem tus. Raug kiag. Raug kiag saum qaum pob ntseg no. Nws hais xwb nws tsis muaj qhov ua kom, nws qees kom ncaj xwb, nws hais. Tus no yog tus yeej. Txawj ces mos li no, nws paub tim, tsis txawj ces. Ntais ko mas thiaj khav. Kuv ntsais tsawv mas. Kuv ntsais thiab. Nws ua swm lub ntawd na, tus ntawd na. Swm lub nws pheej kho zas li ntawd los. Swm lub ntawd ces lawv khiav thiab. Kuv kom nws tod khiav tsis qis kiag thiab. Kuv tsuas txawm txaj qab koj pab rau lawv thawj, pab ntev koj. Ua kom nws lub ntsais ntsais koj kom nws Ob tug nyuj no mas nyiam nrau no sav. Npleem zog xwb. Txhuam kiag xwb. Yog kub zoo ces cuab thiab ne yog, nws cuab thiab os, nws tom no tsis zoo. Yog tsis tau ua tiag xwb os. Cov no tsis nrug li ntawd cov no. Ua liab ua tiag tiag. Sib zog. Nws nrug tab nws cuab thiab os, tus no yog txhob cuab mas lawv zoo. Seb tus tiag xub mag ntawd, ua no seb tus xub mag. Koj niag tav dua, ua niag ncaj dua. Tav dua, kuv rab ntseg dua. Ntseg dua. Nws tsheej tsheej, nws tsheej no. Tsheej tsheej. Ua yog yus saib hauv mam ne, lawv cov. Nws lub ntawd. Kuv yeej tias hnub no nyuaj nroo thiab tuaj no. Sab laug no ha.